Skedung geding Pak Dungding. Wadidaw, lihat teman-teman, ada yang hanyut. Apaan tuh? Wow, lihat teman-teman. Wih, ada pesawat hanyut. Wow, mainan pesawat hanyut. Wih, kakak menemukan pesawat teman-teman. Kita simpan dalam keranjang teman-teman. Wow, besar sekali. Wih, kita cari lagi, siapa tuh masih ada. Nah, itu dia. Apaan tuh? Wih, ada lagi yang hanyut. Wih, ada mainan mobil-mobilan. Ini ada mobil truk tangga atau truk keren ya teman-teman. Fungsinya adalah untuk pekerjaan di atas gedung-gedung. Wih, keren. Wow, apaan tuh teman-teman? Ada yang hanyut tenggelam. Wih, kita tangkap. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan mainan karakter lucu. Lucu sekali ya. Wih, wih, mantul. Halo, halo. Kamu siapa? Aku bus kodok. Wow, bus mobil kodok teman-teman. Lihat teman-teman, di sana seperti ada yang hanyut. Apaan tuh? Tapi tersangkut di sana. Kita ambil saja. Ayo teman-teman. Wih, dia hanyut ke sini. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna putih. Wow, lihat teman-teman. Wih, ada yang dalam teman-teman. Sampai kaget kakak. Ini kakinya masuk ke dalam lumpur. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan mobil Jeep Off-Road. Wih, apaan nih? Wow, kita tangkap. Ada mobil-mobilan lagi. Wih, dapat mainan mobil ambulan. Wow, keren. Kita cari lagi. Wih, ada lagi teman-teman. Wow. Ada yang hanyut terus. Mainan siapa ya teman-teman? Ini ada eksavator, ada mobil ambulan. Lalu ada apa lagi kira-kira? Wow, ada lagi, nice. Wih, ada bus konstruksi. Wehehe, wadidaw, ada lagi teman-teman. Banyak mainan hanyut nih. Ih, sangat beruntung sekali kakak hari ini menemukan banyak mainan ya. Wow, di antara kalian siapa yang punya mainan seperti ini semua? Coba komen di kolom komentar. Ayo teman-teman. Wadidaw, ih, ada lagi. Wadidaw, ada dua. Wow, lihat teman-teman, ada bus Gani dan mobil damkar. Mantap, kita simpan dulu, kita kumpulkan. Ayo teman-teman, kita cari lagi, siapa tahu masih ada lagi. Wadidaw, lihat di sana teman-teman, ada mainan kuning-kuning. Apa itu? Wah, yellow color. Ada mobil truk dam sama truk molen. Wadidaw, keren ya teman-teman. Wih, banyak mainan hanyut teman-teman. Kita cari lagi, siapa tahu masih ada ya. Wadidaw, ada lagi. Wih, mantul. Lihat teman-teman. Wow, ada lagi. Ih, keren sekali. Banyak mainan. Ada motor, ada bus sekolah teman-teman. Kita cari lagi ya teman-teman. Siapa tahu ada lagi. Wih, apaan tuh? Ada blue color yang hanyut tenggelam teman-teman. Kita tunggu sini atau kita samperin ke sana ya teman-teman. Kita coba samperin aja teman-teman. Wow, biar cepat nih. Wow, ih, tenggelam seperti mainan. Wow, ambil saja. Ayo teman-teman. Wadidaw, mainan mobil-mobilan lagi. Wow, ada mobil pick up double kabin ya teman-teman. Wow, keren. Kita cari lagi teman-teman. Wah, sepertinya sudah habis ya teman-teman. Mari kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Wih, dilihat teman-teman, ada damkar, mobil pick up, ada pesawat, mobil molen, dump truk, truk tangga, mobil karakter kartun, lucu sekali. Ada bus Gani, ada bulldozer. Wow, ada bus konstruksi, mobil ambulan, keren sih. Bus sekolah. Ini ada beko eksavator. Ye, dapat Eko Excavator. Ini ada mobil Jeep Off-Road. Satu lagi ada motor polisi. Wah, sangat banyak dan menggiurkan dan membuat terkejut teman-teman. Oke teman-teman, sampai sini dulu ya, karena mainan sudah habis. Kakak mau bawa pulang mainan ini dulu. Sampai sini dulu teman-teman. Jangan lupa di subscribe. Dadah.